taith blianas bhí a gobar mar cuairdaí thortionscanibh le cumann carthanachta dar bhain Healing Through Remembering atá loníthe seo over mal Feirste. Se an rud sais obair thar siúlacu ná go si géirí spás sáilte a chothú agus a chrothún. Hon féideachta a thuirt gine teach le chéile agus lóirt faoi go dtéanana deacreachtaí atá fós agin as dó margheall ar éfacht an achran a tharla an seo agus an áitsin eile le 10 bliananas. Agus cén cinneal taithí a bhí agad le post mar sin a ail? Is dó gur taithí agam ó coppla rud agsú, le caiith méid 3 blian ribh seo ag obair Shíochána leis an orcomisiún am Chefach. Agus is dó leis sin bhí mé sa plé le achran. Ribh sin bhí sa gobar leis an Comisiún Eorpach agus iad siúd atá chur neart aige distig inéann chun Shíochána a chaithí fuil aithnéire. Inistú níos mó faoin obair a bhí ar siúil agad le Healing Through Remembering? Is dó go príomh an obair atá agus a bhí misisiman agus mé Healing Through Remembering na daoine thuirt le chéile. Chun lóirt faoin na deacreachtaí atá fós agin an seo, ní gadúnach brathnaí ar gúlah chun feiscint go bhfuil bháil mór na Shíochána tóca an seo gin mBéal Feirste. Tá lucht taistil le teacht an seo an brathnaí ar céco mai is tá an cheantar seo a dul a bhaim mar chuirsí Shíochána ach fós féin ba léir go bhfuil deacreachtaí fós agin. Tuí minscrúdú ar imachtaí dónach na fola amach agus ní folar go méid deacreachtaí lei sin an teachtain siú hart bhí ba léir go rudaí ag tarlint lei sin le íontachtaí forbethe agus a cinúna a géirí as. So ba léir go bhfuil na rudaí seo agin agus go gaithimid iad fós a phlé agus thug Healing Through Remembering deiste géine rudaí mar seo a phlé an spás a bhí sáilte dófa a bhíon an daoine ó gach chur amach go thuirt le chéile chun dul a bhaimar rudaí seo. Agus bhfuil sé gceist agad leannacht ar leis an cinneal seo ibre? Bhfuil lethar na tuair tá sé gceist agam an siar bhrá seo agal agus dul thar lear. Is dó go bhfeicim bhfuil deacreachtaí thar lear atá níos mó, ba níos fórleathan agus níos daimhne an áitsin áirithe agus go bhrálam dul a bhaimar siúd. Margheall go bhfuil an fós óg ar bhealach agus nach bhfuil go bhfuil fós an féideachta agam dul thar lear. Tá agam raham dá deocín thnáis go mbeadh obair de heisségan ag obair carthanach de fós ar siúil agus fós le deanú an seo agus go bhrálam dul a bhaimar siúd chomh maiid. Ach bhfuil lethar na tuaire tá síl chu róm agam thar lear.